ila hadratin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidillahil lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Khatimatun halaman 237 khatimatun bi bayani ikhtilafil awradi bi ikhtilafil ahwali. Ini satu khatimah, artinya penutupan kitab pada menyatakan daripada segala amalan-amalan wirid, halaman 237 lah, parak di tengah dah. Pada menyatakan bersalah-salahan aurat, artinya amalan yang tersebut bersalah-salahan pulang kelakuannya pada manusia, ya. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, yang alam yasin annal murida liharsil akhirah as'aluka litariqiha lisalika tariqiha la yakhlu an sunnati akhwali fa innahu imma abidun wa imma alimun wa imma muta'allimun wa imma awalun wa imma mutaharrifun wa imma muwahhidun mustagrikun fil wahidis samad an ghairihi. Tepatlah sudah ya. Jadi kita bicarakan penutupan pada jilid yang pertama. Nah, artinya ketahui olehmu bahwasanya orang yang berkehendak bagi kemenangan akhirat, yang menjalani akan jalan akhirat itu, yaitu tiada sunyi daripada 6 kelakuan. Jadi amaliyahnya 6 macam. Kalau orang hendak mencapai jalan akhirat nang selamat di dunia dan selamat sampai ke akhirat, itu 6 macam kelakuannya lah. Amun hendak dia sidir jadi Imam Ghazali ya. Maka bahwasanya ia ada kalanya orang yang alim. Nah, orang alim, orang yang ada mengandung ilmu pengetahuan. Kada usah orang yang basurban, baju top terus, bejes, kada usah. Alimun, batinnya tuh mengetahui ilmu akhirat dan ilmu dunia. Artinya ilmu hendak menuntut kebahagiaan akhirat dan kebahagiaan dunia. Jadi Tuhan tuh sini kadang memandang itu. Kalau kau memandang surbannya, misalnya lah baju gamisnya, solendangnya, kada. Nang dipenting alimun. Nah,
Nang penting ujar Tuhan alimun, orangnya tahu, mengetahui. Nah jadi nang tahu ini muta'alimun, menyampaikan kepada orang nang belajar, au muta'alimun, atau menjadi orang nang belajar. Nang alim tadi bisa menyampaikan kepada orang nang belajar. Nah, jadi nang terdahulu itu disuruh menyampaikan nang belum tahu. Siapa alimun? Tuan gurunya. Muta'alimun, orang nama lebih tuan guru ya toh. Ya kita sama aja derajatnya di sisi Allah Ta'ala. Cuman hendak barat saja besuruhan gana-gana suruhan gitu nah. Soalnya udah pulang 2 lapis, nah hijau ada juga. Nang putih ada juga pulang solendangnya kiri kanan barat awak membawa. Nah, apakah itu menambah kemuliaan di sisi Allah? Belum tentu lagi. Nah, ada kalanya orang yang alim dan ada kalanya orang yang muta'alim. Jadi orang alim mengandung ilmu pengetahuan. Di mana mengandung? Dalam kitab kah? Karena kitab ini kesan bacaan aja. Nang ilmunya ada di dalam perasaan. Di situ karena kanzan makhfian, artinya perbendaharaan nang kadada sisinya. Kanzan makhfian itu perbendaharaan nang samar kadada sisinya, kada kawa orang mau ukurnya. Dalam laut ya kawa, jadi di laut diukur. Dalam hati manusia, perasaan manusia kada kawa diukur-ukur. Nah, jadi orang nang alim, nang tahu, misalnya tahu nang apa, nya belajar tahu ilmu pakih, mendengar orang tak salah, belajar pakihnya, rukun sembahyang, itu salah, wajib, nang tahu dan terumbat dia bagian ilmu pakih, melajari, memadahi, mencontohkan pulang. Jangan bisa menagur benar aja, tapi kada bisa memujurakan, jangan. Itu disarikinya jorong tau bahari pabila wani meragai rumah atap rumah orang tuh wani mata piakan pulang kayak itu kalau bila wani memacu kupia orang ya memasangkan pulang tuh wani menggaya penang bagusnya kayak itu. Nah, jadi kada kuat sembarangan juga memandang orang kayak ini salah sasat, belum tentu lagi orang tuh sasat. Nang sasat itu kayak apa? Nang bujur itu kayak apa? Nah, jadi manusia nang kita umat Muhammad ini selain daripada Allah tujuannya sasat itu aja. Jadi nang merasa nang pacangan sasat itu siapa? Kita juga. Nah, kita juga. Kita juga lah. Jadi kan ada orang nang merasa itu kita juga. Kayak apa pulang waktu sekartar maut anak buah 3 kada tahun akan kita sasat. Anak buah 3 kada tahun akan kita sasat. Nah, banyaman aja silin guring aja kayak orang guring bujur. Tapi awalnya lagi silin hidup kenapa gawian sidin? Nah, gawian sidin itu apa? Munnya orang yang penyembahyang, panuntut pulang, nah penuntutnya, zikirnya tahu, nah, di mana ada orang berbuat kebaikan kadang tinggal, makanya orang itu sesuai itu. Nah, amun orangnya pina kan tapi mau 4 orang banyak, pina nyaman benar, ini mengaji kada ketahuan di mana, nah kalau bapadir kada suah. Pina nyaman benar, nang nyaman benar itu bisa kada ada gangguan. Sudah bakawan berdahulu, kamulah kawan berdahulu. Nah, kita nang diganggu oleh segala bermacam-macam iblis nenek, karena jadi musuhnya. Amun sudah jadi kawannya, kadanya mahaur lagi, ayo kesini, aku datang nak. Kalau kita bakawan, diam lagi.
tak habis napas kita. Nah, inya nang diganggunya nang napas tuh, nah napas kita tuh ingat kepada Allah, perasaan kita ingat kepada Allah. Neto nang diketahui oleh gurunya tak dipadahkan lawan muridnya. Nah, paham muridnya, hitungannya alimun, muridnya menjadi orang alim tahu. Nah, jadi artinya alimun ini di dalam perasaan. Nah, orang yang belajar ini menuntut di hadapan gurunya. Nah, menuntut di hadapan gurunya. Pak Guru. Nah. Dan pulang ada kalanya orang yang baru belajar, anyar tahu. Kayak apa orang yang tahu belajar dan ngerakan baik-baik. Napa nang dikisahkan oleh guru? Nah, orang yang tahu dilanggar anu mengisahkan masalah menguyang-uyang ketuhanan. Nah, artinya nang termasuk di dalam rahasia diri. Datangi ke sini menyatakan ada tahu, sudah tahu kan susah. Nah, tahungannya sudah. Nah, menambah kuatnya datangi yang ini. Karena ilmu nang masalah ada di dalam rahasia diri ini, apabila ada nang menguyak akan, kada tahu. Apabila nyabah hafal, setan gurunya, nafsu gurunya. Apabila ada tuan gurunya nang mengesahkan, nah itu namanya jamin kebenaran guru nang menyampaikan ilmunya. Jadi guru ini kan ada mantannya sekalinya. Itu bagas guruku tuh ya, bakas guruku kada ada. Nah ada bakas biniku aja nah ada, bakas bini. Nah, mantan camat, ya Allah mantan bupati. Kalau guru ada pemantanan lagi sampai ke akhir. Nah kayak ini nah, mengesahkan nah apa yang ada di dalam diri kita. Nang dikesahkan guru ini nang dalam diri guru tadi. Kadang mengambil kisahnya loh diri orang lain. Cuma nang disalin adalah mutabahnya dengan diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah ini. Jadi Imam Ghazali ini maulah kitab ini adalah bimbingan Rasulullah, dididik oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah ini. Jadi apapun yang ada sudah ditulis oleh Imam Ghazali di dalam kitab Syiarus Salikin ini adalah sudah dipelihara, dibimbing, dibantu oleh Nabi kita Muhammad. Jadi kita turuti itu aja. Kita bangga banget menurutinya. Nah, orang nak ajar belajar nih, kenapa? Ya pengetahuan diri. Kayak apa caranya? Nah, orang mengenal diri nih. Nah, mulai kuncinya dulu supaya muka tahu kalau kuncinya. Amon di panangahan kada tahu muka. Kada paham. Katangah sini je. Katangah sini apa? Nah, itu. Jadi gurunya nang tahu menguyakan kunci pertama supaya nang mendengar muridnya ini paham. Apabila gurunya mengesahkan ilmu ini bermacam-macam tapi di luar daripada batang tubuhnya, berarti kada mengenal diri ngarannya. Nah, apabila bujur-bujur mengenal diri, guru tadi mengesahkan yang sudah terjadi asal usul pada diri guru itu dengan anugerah siapa? Nah, dengan anugerah Allah Ta'ala. Ujar guru, ini guru nih, guru bekesal aja guruku, ajar aku nih lah. Nah, kenapa? Ayo kita jadi merasa itu kuncinya. Ada kalau semua rasanya ada Allah. Nah, jawabannya kayak apa? Karena dihidupkan, dimasukkan Allah sifat hayat. Timbul marah. Ini kuncinya. Apabila itu kada dibacakan kuncinya, karena mau memaham tenang memaham kada mulai dikuun dulu. Nah, itu makanya
Barang siapa mengenal dirinya sampai sehabis-habis pengenalan hanya sampai mulai pohon terus sampai ke puncak turun pulang ke pohon. Nah, tuh. Kenapa kita jadi timbul merasa berjalan kayak ini lalu? Syaratnya pertama sekali diciptakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian baru diciptakan sidin jadi manusia Allah. Nah, dihidupkan sidin. Nah, mulai di sini kuncinya. Dimasukkan sidin sifat hayat. Kemudian timbul pangrasa. Buktinya lawan kita adalah itu. Ini kuncinya. Pangrasa ada pada diri kita. Nenek maulah kita sesat. Dari siapa pangrasa nenek? Sekalinya dari sifat Allah, sifat hayat. Sifat hayat itu sifat Allah. Berarti nang marasa ini dari apa? Dari siapa? Kita buka kuncinya tak? Nang marasa ini dari orang nang bersifat hayat. Siapa? Dari Allah. Ini kuncinya orang menguji tauhid. Makanya ilmu tauhid ini adalah semulia-mulia ilmu. Apabila orang mengaji tasawuf kada lewat dengan tauhid, tetap kada sampai. Nah, itu. Handi ke tanah je. Nah, kuncinya satu aja. Maulah kada khusyuk sembahyang. Apabila perasaannya salah, kada kembali kepada Allah, kada mau khusyuk. Nah, kada lepas daripada sifat riya, kada lepas daripada sifat ujub, sumpah takabur. Apabila kada tahu kuncinya di situ. Nah, apabilanya tahu bahwa segala pengrasa itu dari Allah, nah, sembahyang berarti dari Allah juga. Karena Tuhan menyimpan pangrasa. Di dalam pangrasa ulang ada ilmu situ. Ilmu itu di dalam pula. Di dalam. Nang tahu. Nah, itu di dalam. Kemudian nang berkehendak-kehendak. Ada sifat iradat. Dan kemudian sifat kudrat. Itu kuncinya. Jadi kuasa duduk. Kuasa Allah. Haji datang kamari. Iradat. Kata hakim malam ini, malam Rabu. Di Darussalim, guru. Baca. Biar tadu didatang. Niat tadi hendak kemari. Sampai inilah kenyataan. Iradat yang sebenarnya. Contoh. Hitam saya tadi dijual tadi datang. Tetap, datang guru, ayo aku udah panggil. Pas, itu nyata bukti niat. Karena niat nama ambil ampun niat ada pada diri kita ini, yaitu orang yang bersifat iradat siapa? Muridun. Siapa nama muridun itu? Zat Allah Subhanahu wa taala yang berkehendak. Nah, itu. Ini ilmuannya. Aku ulang nemu tadi nih itu dulu. Kemudian habis di dalam itu ada iradat, ada kudrat, ada ilmu. Nah, asalnya sifat hayat 4 hayat, ilmu, iradat, kudrat. Siapa ampunnya perasaan, siapa ampunnya sifat hayat, ilmu dan iradat, kudrat, sifat Allah. Berarti nang merasa tadi dari Allah. Neto dulu nang diperdalam. Kada usah mencari nang lain-lain. Nah, ada pada diri kita, benar-benar kita tafakur di situ. Nah, kemudian berhubung talinga ini di anak Tuhan di luar, talinga ini di anak Tuhan di luar, mata di luar, hidung di luar, buntung di luar. Apa gunanya talinga kasar mendengar kalam lafzi,
Arti kalam lafzi kalam nang bersuara. Nah, itu toh. Mata bang melihat kelakuan. Muntung supaya mencairkan Fatihah. Supaya kau bebandir. Nah, semua itu ada kata, ada Allah. Nah, muntung ada suliat suhudul wahdah fil kasrah. Ya Allah. Nah, memandang nang seikung nih tenang pada nang banyak nenek. Siapa ampunnya? Pasti zat hayyun nang hidup itu ampunnya. Panglihat ampun sidin, nang melihat ampun sidin juga. Itu toh. Panglihatnya tuh ampun sidin, nang melihat, nang dilihat bang, ampun sidin juga. Guru nang melihat ke sana menyatakan ampun sidin, nang dilihat guru bang, ampun sidin juga. Sama karena bunyi nafas kita apa? Ini kan ada pemahaman lagi ya. Bunyi nafas kita situ menampakkan akuan daripada zat. Bunyinya Allah. Aku nang melihat ini bang dari siapa? Sama ya kalau peluang hidup kita berapa? Nah, sulibat 2 juga. Sahabat tane 2. Nah, disinilah berlalu kita pinando. Nah, itu kuncinya atau bukanlah. Oh, bujur jalbu perasa ini amun kada sifat hayat ruhania, kada hidup kita, kada kau berjalan kita, kada merasa kita. Jadi dalam pangrasa berapa? 2 kali 2. Jaguru hari ini 2 kali 2 berapa? Pasti nang menjawab dalam bahasa 4 dia dulu. Muntung nenek 4 dulu ya. Jala nenek menampakkan aja. Nah, ini kalam lafzi. Padahal mana bisa menyambat 4 amun gak dalam tahu juga. Karena di dalam rahasia diri kita hidup. Begitu pulang siapa? Haji Isnan ada sekalinya. Nah, siapa yang melihat Don Haji Isnan? Siapa yang bisa panglihat? Begitu pulang Bakijib Haji Isnan. Siapa yang ampun melihat Don Bakijib? Najar Tuhan, disitulah aku tampakkan aku kok. Kijib mata itu menunjukkan aku kuasa. Mendengar kayak itu juga. Nang ilmu tadi sudahnya, nang handak sudahnya, nang kuasa duduk sebentar, 1 aja. Semua dibulatakan. Apabila nang merasa itu 1 aja orangnya, berarti nang ilmu tadi itu aja orangnya dah. Nah ada kehendak, itu aja orangnya. Nah ada kuasa, bisi kudrat itu juga orangnya. Keluar ketalingan itu juga. Nang bisa pandangan, nah ampun panglihat pang sidin juga. Nang bisa berpandir menyatakan pandir sidin juga. Nang mengakui semuanya sidin juga. Sini semuanya ampunku jasidin. Adalah lagi paham. Amun kada paham tuh kayak apa lagi aku mencari akan jalannya. Ini yang sabujur-bujur orang mengenal diri dia. Ada lagi di mana punya ada lagi. Open juga belajar karena banyak aja kita kekurangan ilmu ya Allah belajar. Nah itu bukan aku nih paharapnya ada. Cuma itulah amanah sudah. Jadi sambil kayaknya rame. Kenapa? Nang dilihat nang datangan ini membawa hiburan lawan nang melihat memandang. Kenapa? Karena membawa kejahatan datangnya. Pahamlah. Nang datang dan kehendak Allah, nang madang sudah dari Allah. Berarti datang kemari sama-sama setuju. Sama-sama menyatakan kehendak siapa. Kadang kehendak siapa-siapa lagi. Makanya nang tak kumpul
Sifatnya nang 7 macam ini terkumpul pada diri seseorang hamba, dinyatakan oleh Tuhan, namanya kayak itu juga berkelakuan pulang, maka menyatakan kelakuan nang makui, menyatakan kelakuan nang makui ampun sifat, ampun nama. Itu nang makui ampun siapa ya? Nah sudah nyata kalau itu dalam rahasia, ya ini nang al insanu sirri wa ana sirruh, laula sirruhu bahwa rabbun faqat, amun rahasianya kadada, wadah rahasia kadada Tuhan ya sorangan. Makanya apabila orang nang bisa bakaku jadi Tuhan itu, orangnya kada pinandu lawan Rasul rasainya. Nah itulah yang paling sesat. Tuhan itu mengakui Rasul itu ampunku juga, tapi untuk menyatakan ampunku khalifah namanya. Khalifah, tapi rupanya apa mukhalafatuhu ta'ala li hawadis, bersalahan kada sama kita. Nah kada sama rupa sebertahan, karena rupanya kada sama ini menunjukkan Tuhan kuasa. Nah, lain tuangan wadah bingka aja, tuangan wadah pabilanya lima anunya buncunya biar 1.000 bola tetap 5. Nah, tapi tetap apa bilanya gula abah bola bingka kacung. Nah, bingka kacung semuaan karena saginya berapa 5, tandanya sama. Nah, itu tuangannya, kita ini tuangannya sama, tapi Tuhan maha bijaksana. Nabi Allah Adam cuma satu aja rupanya, bakapala, babahu, 2 bukti 2 bahu, bapinggang, babatis. Itu apa menyatakan bahwa misalnya Allah menciptakan kitanya dengan rupa Muhammad, manusia mengandung, nah menyatakan milik Allah. Jadi kita digelar hidup hamba. Hamba ini sudah memiliki amanah Allah. Jarallah alastu birabbikum. Percayalah ikam bahwa ikam ini Tuhan, bahwa aku ini Tuhan ikam. Ruhaniah itu menjawab, qalu bala. Nah, percaya benar. Karena syahiduna sekarang kita jadi saksi sirin, saksi kudrat, saksi melihat. Ya Allah, nah saksi mendengar. Pokoknya saksi hendak kamari. Tahu pula semua itu jadi saksi. Kuncinya semua. Nah, makanya nama sidin ada. Nah, di mana nama sidin? Di dalam rahasia di diri. Nah, tuh. Semua kita tetap bisa lawan Tuhan. Nah, makanya ilmu yang pertama kali orang namun tadi akhir belajar itu kuncinya sifat 20 itu pada hakam. Jangan namun di pada wujud artinya ada, mustahil tiada. Dalilnya firman Allah Ta'ala, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Artinya Allah Ta'ala menciptakan langit dan bumi dan barang antara keduanya. Oh, kakak itu oh berarti langit dan bumi ulahan Tuhan. Nah, banyu pang ulahan Tuhan, angin ulahan Tuhan. Dirinya kada tak kisah. Nah, selalu nang melihat langit, oh dirinya, apabila dirinya kada dikuyah dulu. Nah, nang melihat kambing, melihat sapi, apabila dirinya nang disuruh melihat sapi ini kada dikisahkan, kuncinya dulu pas. Kita kalau narasa melihat, apabila kita kada tahu. Sekarang sudah tahu, berarti mata ini wadah menyatakan sifat basar. Talinga bang, wadah menyatakan sifat sama. Muntung wadah menyatakan sifat kalam. Kalam siapa? Nah, nang bersifat kudrat orangnya. Nah, bersifat iradat orangnya. Nang bersifat ilmu. Kemudian bersifat hayat.
Artinya nang merasa di dalam batang tubuh kita ini adalah orang nang bersifat hayat. Siapa ngaran sidin? Nah, sampai zat hayun nang bernama Allah. Nah, bukti akan sidin mengaku di mana sidin mengakui diri kita. Boleh saja. Nah, jangan lawan muntungnya, Mbak. Jangan lawan muntung. Dan ini jangan digaji, karena di sini urusan rahasia. Jangan dipaksa keluarnya masuk, jangan dipaksa juga. Itu milik Allah. Jadi kita bergerak ini menyatakan kudrat dan iradatnya, hendak bergerak, kuasa bergerak, tahu pulang. Itulah amaliyahnya. Nah, teruslah. Orang yang baru belajar ilmu dan ada kalanya orang yang memerintah negeri, orang yang jadi camat, jadi pegawai sama tuh pemerintah telah sama aja nih. Rahatan jadi pegawai, tuntut juga ilmu dan ejesidin. Dan adanya orang yang mempunyai usaha, apabila kada menuntut nenek, orang nang usaha pasti lupa. Orang nang duduk di kantor pasti lupa. Orang nang di pasar pasti lupa. Semua digaluti oleh dunia. Tukang beca kayak itu juga. Tukang gerobak, nah itu samuaan. Tuan guru kah, apabila yang ada tahu di situ, pasti tuan guru alim. Kenapa? Nah, makanya kuncinya. Apabila kada habis kuncinya sampai kepada kenapa aku jadi merasa karena hidup. Siapa itulah hidup? Sifat hayat, bersifat hayat. Siapa ngaran sidin? Sesuai lon akuan sidin kalau maulah salah, kada mau salah. Maka diri kita selalu menjadi milik Allah. Dalilnya adalah guru ada lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Ada kalau dalam Quran enggak? Milik Allah apa yang ada seisi langit dan seisi bumi. Lahu mulku samawati wal ard. Bagi Allah milik yang memiliki langit dan bumi. Kemudian ada lagi yang parah benar. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan diri kamu dan menghidupkan kamu. Wa ma ta'malun, dan apa nang kamu gawe. Sekarang nang diciptakan Allah di mana? Barada. Pekerjaannya dudukan. Nah, wa ma ta'malun berarti nang sampai sana rahasia. Nang mendengar sama, nang melihat sama. Nang dilihat magibnya. Inilah nang sebujurannya orang nang pinandu kepada Allah. Sekalinya pinandu, itu ada pinandu lagi. Sekalinya tahu toh, ada pinandu, ada tahu lagi. Kenapa? Bilanya sudah tahu bahwa dirinya diciptakan Allah seperti tadi, berarti sekarang ini semuanya lepas sudah kepada Allah. Kada ada lagi pada dirinya, sudah dikembalikannya kepada Allah. Ingatnya matikan diri kamu sebelum kamu mati. Jadi rahatan dudukan ini menyatakan satu aja lagi, ujar Tuhan, akulah nang betajalli lawan hambaku di mana hambaku berada. Jadi sidin betajalli dalam akuan sidin di mana kita berada. Nah, sekarang kita belum langgar loh. Iya, itu. Nah, makanya itulah caranya. Orang tua bahari nang alim-alim meninggali ilmu. Baca kitab anu dibaca kuncinya kan ada tetap. Ada bersih tetap. Jadi biar kita menang kayak ini, tapi kuncinya ada. Tahu.
Pulihnya kada merasa alim. Nah, kurang benar ya mendakan kiai ya terserah ya situ. Jadi orang nang jadi pegawai negeri nyela, dan orang nang mempunyai usaha, dan ada kalanya pula orang yang mentauhid, muwahhid. Nah, muwahhid ini kada jadi pegawai kada lah, jadi apa ngambil berusaha kada juga muwahhid. Artinya satu pegangan aja, hanya semata-mata akhirat ada juga duduk itu aja. Orang bahu maka tahu, tapi orang ini kada mau dua. Babi ini jarang orangnya. Apabila laki-laki, babi nian laki kada juga. Apabila sudah kena ilmunya itu amaliyahnya, ini kada tahu. Babi ini kada menyerki laki, babi nian kada belakinya. Karena apa sudah perasaannya sudah kada ada lagi memikirkan masalah dunia. Nah, tuh. Kada gampang orang benak tuh, apa orang tuh mandul kada. Nah, karena itu sudah cirinya dikehendaki oleh Allah. Nah. Karena sudahnya karam dianya. Orang tadi itu karam di dalam laut keasaan tadi. Bajalan kau lu hilir kada merasa. Babaju pulang terkinca-kinca. Kima baju kada merasa juga. Nah. Kada ada lagi memelihara dirinya. Hanya semata-mata Allah ampunnya. Nah itu. Muwahhid. Nah, muwahhid. Orangnya karam. Dia di dalam mentauhidkan karena Allah Ta'ala yang bersifat somad. Nah, padahal ia berpaling daripada barang yang lainnya daripada Allah Ta'ala. Nah, itu ada laginya. Semata-mata perasaannya sudah nyepin nanti menghadap kepada Allah. Sama kita sembahyang. Kita sembahyang ini jangan lagi menghadap harta. Jangan lagi kegenangan itu, ini dan sebagainya. Kalau bang nak sembahyang kegenangan makan, hilangkan semua itu dulu. Nah, jangan ada memikirkan itu. Nah, jadi semua kita menghadap kepada Allah. Ah, itu dengan orang bang tuh. Siapa nu ibadahkan tuh? Diri kamu melihat orang tuh rahasia di diri. Nah, kemana itu anaknya? Ini langsung praktiknya itu kenyataan mursyidnya yaitu apabila kontak sahutannya ke dalam itu mursyid ngarannya. Nah, nangka dua bang, nangka tiga di baca apa? Nah, kemana asyhadu anna Muhammadur Rasulullah yaitu jahir kalau. Karena pahawihannya dong Allahu Akbar, Allahu Akbar. Betul. Nah, jadi mudah-mudahan itu cirinya. Apabila sudah menyambutnya seperti itu, berarti dirinya hamba benar-benar yang dikasihi oleh Allah. Nah, mudah-mudahan kita kayak itulah. Nah, amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Ya na'budu wa nasta'in. Amin ya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Nabi Muhammad. Allahumma aftah lana sudurana wa alifin wa ja'alna ya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillah. Taqabbalallahu minkum